Mushana Productions. Ka naaba nkuri enyima okaburira kuriya omu maisho, hanu waagarukaho ota? Okumanya kw'ekyo kuri hare. Kwonka ninkushaba kukubuuzaho. Omushaija ogwo arikwenda kukutwara omu by'amaka okukora nawe eka, naakora murimo ki? N'ow'amahe. N'ow'amahe? Eego. N'ow'amahe? Abantu abo ni barungi, kandi kihikire basiimwe ahabw'okuba omurimo gu barikukora n'ogw'amaani, okurwanirira eihanga, okurikuuma rikaguma omu busingye. Ni kirungi kandi kihikire basiimwe ahabw'okuba nibatayo amagara gaabo okuturwanirira kureeba ngu twaguma omu busingye. Kwonka shi ow'amahe ogwo warakimanyire ngu naakwata Baiburi egi arahira nainga ekitabo kyona eki arikwikiririzamu ku arikwikiriza kwita ishe na nyina? Kandi iwe? Kihikire basiimwe bakora omurimo gw'amaani okuhayo amagara gaabo barikurwanirira eihanga eri. Kwonka ninkushaba onyikirize nkuheereze ekirabo eki. Nyikiriza okikwate. Nyikiriza. Ekirabo eki n'ekyawe, kikwate. Tindikukugyema ngu onshwerwe, kureka okusharaho n'okwawe. Oba okugyenda naanye Revuranda, nainga okugumizamu okagyenda n'ow'amahe. Webare okukyakiira. Nyikiriza ngarukyeyo. Omuri Ruhanga omuri rukundo okusharamu n'okwawe. Ogume n'obusingye. Ninza kukushabira obutoosha okugira obusingye. Kandi rukundo egumeho. Osiibe gye. Reverand, ka ngire naanye eki naakuha ogyende nakyo. Reverand, eki n'ekishushani kyangye. Nikyo naakuheereza obe nikyo waatwara. Webare. Obe nikyo waatwara ogyende nakyo. Nakushemererwa noreebeka gye. Yesterday mbaire ninkuteekateekaho. Nakushemererwa nakira. Akatebe. Oriyo? Ndiyo. Ogumire? Ngumire. Hati natukunda. Hariho pineapple, hariho watermelon and juice. Hati nkuheereze ki? Juice. Ah. Juice yawe. Thank you. Nakushemererwa kwonka. Nakira. Ebireebeka nooyaka. Okwaka okwangye yoba okurekire. Nakureetera story ya Mugusha. Natukunda. Reveranda Mugusha mureke, omushaija mureke takunyenda. Buri izooba Reveranda, Reveranda, mureke. Kemigisha, tokunyesiga? Ninkwesiga kwonka Mugusha, Mugusha. Nareeta puraani, nyine amagyezi, iwe ikiriza. Eki naakugambire obe nikyo waakora. Haza naatukunda, nikyenda tuze aheeru ahabw'okuba omushaija arimu omunda abyami. Eh, ari omu kishengye. Obwire agumire ngu abyami. Eh! Hati noomanya, iwe orakoshora aheeru, nyowe ka ndeete entebe ninza kukushangayo. Kare kare. Naakureetera amakuru. Noomanya ekiri aha kyaro? Kamahega. Abe nanda kushwerwa mugusha. Uriya mukazi wangye. Yagyenda ajwaire kubi. Noomanya kubi omu kanisa. Reverand yaamugira ati, Rabaho! Yaamubinga. Ekyo kyaza aho. Ndi nyokozaara. Hari ni Kamashaza. Kamashaza. Ati mbwenu atyo agutaagaramu omuhanda ahika aha kanisa. Ati Reverand Mugusha ati niinyenda tugyende omuka. Onshabire. Noomanya Rev. Mugosha aine emicwe mirungi. Ati kare, ati tugyende. Batyo bahika omuka, ogwe ni Kamahega. Nyokozaara amutebeekanisiize Kamahega omuka. Noogira ngu tarairukire? Akairuka Rev. Nk'otariho. Hati aho nyowe ku naabireebire, naamanya ngu Rev. Araakora ki? Ashemereire kuba naakikunda ak'emigisha. Nti kanyiruke, munywani wangye takaafeerwa. Hati nyine amagezi, noonyikiririzamu? Niinkwikiririzamu. Niinyenda tuhandiikire Rev. Mugusha ebaruha. Noonyesiga? Nkwesiga. Tokunyesiga? Hati reeta orupapura. Reeta orupapura iwe. Noza kungambira eby'okuhandiika kwonka. Wanyebwa. Okay. Ogu tumwine. Ngu akaboneire. Hariho arakigojegyeire. Abyame. Hati hariho arakibyame. Hati ngambira oku ndatandike. Hello dear Reverend Mugusha. Kare. Hati shi iwe waaba nooyenda ngu ogire hello Reverend Mugusha? Reveranda. Mugusha. Katureebe akandi. Naaba ninkushaba. Niinye Kemigisha. Niinye. Kemigisha. Love you. Noomanya ngu ninkukunda. So ninkushaba tugarukane ahabw'okuba nyowe ndi ready kuruga ow'omushaija wangye. Aa otateekaho omushaija wangye. Honey! Sweet! Honey! Sweet! Honey! Omushaija ogwo. Aha. Yes. Naheza. Aa. Yongyeraho. Naaba ninkushaba ompeereze second chance. Kwonka natukunda. Yes. Haza n'omu teekamu obutima, akamuri. Akamuri. Niinye Kemigisha. Ninkushaba ompeereze second chance. Noohandiika ki iwe? Noohandiika ebiki ebyo? Noohandiika ki? Reeta orupapura orwo. Mpa orupapura oru waanoohandiika orwo. Waarucwa? Waarucwa? Iwe mwishiki we, iwe mwishiki we, omurundi na gumwe kwija kugaruka kukureeba. Noija kundeeba? Kwata omuhanda orabe ogyende. Kwata omuhanda orabe ogyende. Haza sebo, Otanteganisa okareetera enda yangye kurugamu. Sweetheart, niki eki orikuronda ahari Mugusha? Mugusha ou oyesibireho n'omuheereza w'ekanisa, takaabaasa kutaasya omukazi oine omushaija we? Niki eki ntakukoreire omu maka aga? Waarashangire n'omurundi na gumwe eby'okurya bitariho? Hariho eki waaranshabire nkakikwima? Sweetheart, naareeba okukuteera, naareeba nti okuteera omukazi wangye n'ekintu kibi. Sweetheart mazima ninkushaba ku haraabe hariho ekintu kyona eki orikwenda nkukorere, ngambira nkikukorere. Niinyenda ongambire eki orikumanya ngu nkakushobeza, kingambire nyetereeze. Kwonka mazima omu mazima ninkukunda, kandi niinyenda omutima gwawe tube hamwe. Honey, naanye ninshaba onsaasire ahabw'okuba naakimanya ngu Rev. Mugusha takubaasa kuntaasya ahabw'okuba nyowe Kemigisha ndi muk'omushaija kandi takubaasa kukikora. Ekindi ebi Uriya mwishiki niwe abaire naabintamu, nyowe mbaire ntakubyenda. Kwonka ninkuraganisa omu iziina rya Ruhanga, tinkuza kubigarukamu. Naakyeyiha n'omu mutima n'omu bwongo bwangye tikirimu, hati niinye naiwe twenka. I'm sorry. Tigo. I love you honey. I'm sorry.